Pendidikan adalah bekal utama untuk mencapai masa depan. Walaupun perekonomian yang sangat pas-pasan, namun kada menyurutkan sebagian anak untuk mendapatkan pendidikan tersebut. Apalagi ilmu yang didapatkan secara gratis di sekolah ini kada membatasi ruang gerak mereka untuk tetap masih bisa bekerja sebagai pengupas bawang. Pendidikan adalah bekal utama untuk mencapai masa depan. Walaupun perekonomian yang sangat pas-pasan, namun kada menyurutkan sebagian anak untuk mendapatkan pendidikan tersebut. Apalagi ilmu yang didapatkan secara gratis di sekolah ini kada membatasi ruang gerak mereka untuk tetap masih bisa bekerja sebagai pengupas bawang. Begitulah siswa nang bersekolah di SD Filial Mawar 2 wan SMP nang berada di lantai 2 pertokoan Harum Manis Pasar 5 Banjarmasin Tengah. Di tempat pembelajaran nang dikenal dengan sekolah bawang inilah bubuhan kakanakan kada mampu wan kakanakan jalanan nang ada di Banjarmasin menuntut ilmu pengetahuan. Salah saurang guru, Mahmudah, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, sekolah nang sudah berdiri sejak 1988 ini masih terus berjalan dengan bantuan pemerintah wan swasta. Pola pengajarannya pun sama seperti lazimnya di sekolah umum. Namun materi pelajaran lebih dititikberatkan pada akhlak wan keterampilan khusus. Menurut Mahmudah, pihaknya menjalankan misi kemanusiaan ini supaya mereka kada berkeliaran di jalan, paling kada terbebas dari buta aksara. Mahmudah berharap terus adanya uluran tangan dari pihak manapun supaya kakanakan nang kada mampu nang ingin mendapatkan pendidikan ini bisa berjalan dengan lancar. Buku-buku lah. Buku-buku, ya kayak sepatu kah misalnya. Sama ruang praktek ada di sebelah. Udahlah, pian lah. Itu anu Kayak kompor, kami kan untuk praktek memasak, Oh, adalah. Menggunting kena. Nggih. Bu, di sini muridnya yang datang kah atau bubuhan pian yang mencari muridnya? Murid yang datang. Oh, itulah. Murid berapa tadi, Bu, SD-nya? SD, SMP 60. Kalau SD-nya berapa? 40-an. 40. SMP-nya 20 berarti lah. Iya. Oke. Bu, ini sampai 6 tahun jua sekolahnya, Bu? Untuk SD? Untuk SD. Iya. 6 tahun. Kalau SMP 3 tahun. 3 tahun. Terus tuh ke mana mereka, mana untuk mendapatkan ijazah yang sebenarnya? Paket. Oh, Ujian paket kan? Ada yang sudah ini, ada yang kuliah sudah lulusan dari sini, ada yang SMA. Diam di panti, kepala sekolah kan punya panti. Jadi diam di panti kepala sekolah. Oh, jadi ada sudah kuliah nih, Bu lah? Ada. Banyak lah. Ada yang sudah berhasil lah, Bu? Ada jar kepala sekolah tuh. Tapi di Palangka jar. Sudah sarjana. Sudah sarjana. Begawi di Palangka. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto menyatakan, bila perhatian pemerintah selawas ini terus berjalan. Namun untuk bangunan fisik masih belum dikarenakan anggaran terbatas wan masih menyesuaikan dengan anggaran. Menurut Totok Agus Daryanto, pihaknya mengarahkan ke pembangunan keterampilan anak agar bisa mandiri. Tetap seperti kemarin, jadi sekolah bawang ini kan sekolah non formal. Ya kita, mereka boleh ujian nanti dengan kejar paket ya diikutnya. Ya, tetap kita tetap kelola itu. Bantuan apa, Pak, yang sudah diberikan sana, Pak? Mereka kan mendapat ini, peralatan sekolah didapat ya. Jadi dibantu peralatan sekolah dan kita juga kerjasama dengan CSR kan kalau ada yang bantu mereka. Pak, kalau lokasinya tuh kan ada Ya, memang itulah, itu kendalanya di sana ya. Moga-moga nanti semakin, moga-moga ke depan nanti kita analisa gimana kalau untuk memperbaiki terutama kondisi sarana prasarananya. Jumlah siswa nang belajar di sekolah nang lebih dikenal dengan sebutan sekolah anak bawang ini untuk SD sekitar 40 urang wan SMP 20 urang.